yasuswa imvelo kaSathane, yasuswa imvelo yesono, kwangeniswa imvelo kaThixo, divine nature. But inyama le ayikapheleliswa ekusindisweni. Undibambe sugijima ndiyabona ukugijimela kanjalo. Inyama le yiyo le kuthiwa ngokuyambathana uKristu. Kuselele yathulusi eli belisetyenziswa imvelo kaAdam. Kuselilo eli. But into esusiwe uAdam obu kwangena uKristu. Utsho njani ba ungumKristu kanti usalawulwa uSathane? Ngendabuza umbuzo waphendula ngendlela ezahlukahlukeneyo besilwa abawuphendulayo. Ndithi uma siyavumelana uma emzalwaneni ngeke kuhlale iphumona nomoya. So imvelo kaSathane ihlala njani ke ngoku nemvelo kaThixo? Abalwa abazalwane basesasitekwana bendisithi bebabhame indaba. Ndifuna impendulo futhi andifuni impendulo ngemibono kabani. Khawungizele neBhayibhile uyibeke la. Into ebangibona ukuthi sisenemvelo yesono kungenxa kokubonwa inkunkuma yenyama ivela. Amen. Because xa uhamba ngenyama, inyama izawuproduce inkunkuma yayo. But xa uhamba ngokamoya, ngeke inyama iproduce inkunkuma yayo. Because inyama i-neutral, i-pliable, inyama i-neutral,